Hoi, ich bin Dave. Ich bin Harold. En ich bin Michel. En same zeen veer Oet 't Niks. Twie Alpen in ein doop, kiek bloes. Ach, Truuske. En zoe kinne we natuurlik nog oren doorgaon. Inderdaad, lekkere meziek ónder de noemer Zeng de Bels Medley. En wae waas de oetveurder? Wel, ich zal 't uch vertèlle. Det waas de formatie Oet 't Niks. En ich wil toch waal ins get mier weite euver de formatie Oet 't Niks. En daorum höb ich Frans Jacobs aan de telefoon. Frans, goeiemorge. Goeiemorge, Johan. Wie is 't mit Frans? Uitstekend, dankjewel. Zeg, woe mótte we naotoe gaon veur Frans te ontmoete? Is det 't zuide of 't noorde van Limburg? 't Is zuidelijk Nederlands Limburg. 't Is Meerssen, det lik even ten noorden van Mestreech, zal ik maar zeggen. Jao, zeg, de formatie Oet 't Niks. Oet 't Niks krieg ich opins ein bericht van uch. Jao, det klop. Zoe is 't eigelik ouch óntstange, oet 't niks. Laot ich e bitteke 't verhaol vertèlle. De twee broers, Dave en Harold Gerards, en hunne kameraod Michel van der Akker, die zaote nao de carnaval van 2018 bie-ein. En die zagte: zoe'n carnavalsleedje en zoe get, det mótte v'r toch eigelik ouch ins ein kier kinne doon. Zoe gezag, zoe gedaon. Ze zien nao Ludy van Dijk en Lou Clermonts toe gegange in studio in Mestreech. En in april 2018 kaom zoewaar hun ierste leedje oet, en det waor Megafees. Det is de titel van 't leedje. Ze höbbe ouch ein paar leedjes opgenómme en bie 't veerde leedje, 't Soetske veur mien poeske, toen is eigelik de zaak ontplof en toen is 't oet 't niks gewore, want wat gebeurde? Ein leedje waor ingestuurd nao 't MVK, 't Mestreechs Vastelaovesleedjeconcours. Jao. En nao 't LVK, Limburgs, det is bie uch Carnavalissimo, geluif ich, hè, bie. Jao, inderdaad. Veer hadde det nao ingestuurd, mer 't woort geweigerd, 't woort geboycott, want Soeske veur mien poeske, det poeske, det had ein bietje ein negatieve klank. Ai, ai, ai. Terwijl hei in Limburgs poeske is mien liefje, mien schatje, mien, hè, mien engelke, neum mer op, det waor. Mer good, wat gebeurt dan? Dan zien d'r lokale radiostations hei in de buurt, rond Mestreech, die pakke det op. En dan L1, de regionale zender van de overheid hei, die pakke 't ouch op. En in eine kier, oet 't niks, waor 't Soeske veur mien poeske ein succes. Jao. En stónge ze op de zoekpoel in Venlo. En jao, zoe is eigelik 't verhaol óntstange. Jao. Neet bedoeld, mer waal zoe óntstange, oet 't niks. Dus eigelik, Frans, negatieve reclame waas eigelik de bèste reclame wat geer kónt höbbe. Jao, in dit geval, in eder geval waal, jao. Jao, jao. In dit geval waal, jao. Zeg, geer bringk ein zomers nummer oet, Basta Basta Finito. Jao. Mit toch ein bietje ein wrang geveul, dink ich, want we lieve nog allemaol mit det stom virus, hè? Jao, jao, wis se wat 't punt is, Johan? Jao. 't Waor ein carnavalsact, oet 't niks. En op ein gegeve moment, ich bin januari d'rbie gekómme en höbbe v'r rónd de taofel gezete en gezag van, zólle v'r ouch neet ein repertoire gaon make veur mier door 't jaor, det v'r door 't jaor optraejes kriege. Jao. Allein, dao zien v'r ouch mit begónne. Allein op ein gegeve moment, jao, is de corona d'rtösse gekómme. Noe kins se ein leedje make euver corona, mer det is dan weer zoe negatief. Dus jao, jao. V'r höbbe van Lou Clermonts gevraog van, v'r wille mesjien toch waal ein bitteke ein tijdgericht leedje höbbe, mer 't mót neet negatief zien, 't mót positief zien, hè. Voilà, 't mót dus ech zien van, v'r zitte in ein meujelike tied, mer lache, blief gezónd, zing mit ós mit. En dan daobie neet ein treurig leedje, mer ein heerlike zomerse melodie. Jao. Basta, basta, finito. Weg mit det doemdenke. Oets geit ein tied baeter waere en dao gaon v'r naotoe leve. Det is ein bietje de achtergróndj van 't leedje. En 't gekke is, of neet 't gekke, det weit ich ouch neet, det v'r d'r hiel väöl positieve reacties op kriege. Lui die zègke van, "Goh, 't is tenminste ins get positiefs in deze meujelike tied." Inderdaad, en klink lekker. V'r gaon det zelfs ouch laote hure. Frans, stel, d'r zeen minse die toch get wille organisere in 't naojaor en dan hopelik det v'r 't dan ouch moge organisere. Wie kinne de minse uch contactere? Nou, es ze nao Facebook gaon, Oet 't Niks, det is gemekelik te vinde. V'r höbbe ouch ein eige website. Oet streepke T, de letter T, jao, streepke niks, www.webnode.nl. o-t-nix.webnode.nl. Of ze kinne mich belle, en dat is in Nederland. Jao. 0031 6 417 471 14. Mer ich dink, es de minse gewoon googele, det ze dan ouch al hiel ver kómme, hè, es ze Oet 't Niks intippe, hè. Zeg, Johan, ich höb mesjiens ein leuk idee. Jao? Veer höbbe vlak veur de coronacrisis ein paar kier in België, hè, in Lanaken geef opgetraoje. En eigelik waor dat ein formidabel succes. En veer höbbe ein aantal sponsore die neet geneump wille waere mit naam, mer die höbbe gezag van, es geer noe veur bejaarde, seniore, minse mit ein handicap of wat dan ouch gaot optraeje, dan wille veer dat optraeje betale. Oh. Dus ich wil aanbeje aan minse die ein fees höbbe en die geluidsinstallatie höbbe en ich weit neet wat, ein gratis optraeje örges in Belgisch Limburg. Van de groep Oet 't Niks, op 't moment dat 't weer maag natuurlik. Jao, good. Num mer contact mit ós op en dan kump dat waal in orde. Of, wits se waat, Frans, veer gaon dat ins op Facebook goeie en veer gaon ins vraoge, wie zou Oet 't Niks mótte optraeje? En dan maak geer zelf ein selectie d'rvan. Dat is good. 't Einige wat veer vraoge is dat geer ein geluidsinstallatie höb. Anders mótte veer die gaon hure en mitsjleipe. En dat is... Dat hoof neet, hè? Gedoe, hè? Dus es minse drie microfoons höbbe, dan kump dat hielemaol in orde. Good zo. In elk geval, veer gaon dat doon. En ich zou zègke, Frans, bedank veur dit kleine gesprek. En ich gaon uch ein hiel gooj zóndig nog winse. En veer gaon ins loestere nao Basta Basta Finito, es dat good is. Johan, bedank tot ze ós höbs wille interviewe. En geer tot ziens. Hey, höb geer noe en daan genóg d'rvaan? Huurt 't geveul zoe noe en daan? Lache, dat blijf gezónd, zoe wie geer wit. Pak uch biejein, zing mit ós mit. Basta, basta, finito. Finito, finito, basta. Basta, basta, finito. Blief toch lache. Lök 't soms neet, höbs geine zin, laot dich neet kinne. Zoe wie me zeet, hawwe veer pin, gaon euverwinne. Twiefel noe neet, hou gooje mood, laot ze mer zeure. Weg mit verdreet, alles kump good, zoe mót 't weure. In alle kleure. Basta, basta, finito. Finito, finito, basta. Basta, basta, finito. Blief toch lache. Basta, basta, finito. Finito, finito, basta. Basta, basta, finito. Blief toch lache. Ins zal d'r nörges mie nog vregel zien. Ins doen veer water bij de wien. Jao, dan zien al die traone opgedruug. Verdraagzaamheid maak opgeluch. Basta, basta, finito. Finito, finito, basta. Basta, basta, finito. Blief toch lache. Basta, basta, finito. Finito, finito, basta. Basta, basta, finito. Blief toch lache. Basta, basta, finito. Blief